tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeune, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux, dont Rodrigue surtout n'a trait en son visage qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si féconde en guerriers qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père, en son temps sans pareil, tant qu'a duré sa force, a passé pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils ce que j'ai vu du père. Et ma fille, en un mot, peut l'aimer et me plaire, va l'en entretenir. Mais dans cet entretien cache mon sentiment et découvre le sien. Je veux qu'à mon retour nous en parlions ensemble. L'heure à présent m'appelle au conseil qui s'assemble. Le roi doit à son fils choisir un gouverneur, ou plutôt m'élever à ce haut rang d'honneur. Ce que pour lui mon bras chaque jour exécute, me défend de penser qu'aucun me le dispute. Quelle douce nouvelle à ces jeunes amants, et que tous se disposent à leur contentement. Et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ceux que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire, autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un nœud sacré ma famille et la vôtre. Vous n'avez qu'une fille, et moi je n'ai qu'un fils. Leur hymen nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'acceptez pour genre. À des partis plus hauts, ce beau fils doit prétendre. Et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province. Faire trembler partout les peuples sous sa loi. Remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus celles d'un capitaine. Montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine. Dans le métier de marche, se rendre sans égal. Passer les jours entiers et les nuits à cheval. Reposer tout armé. Forcer une muraille. Et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple. Et rendez-le parfait. Expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince dans un livre apprend mal son devoir. Et qu'a fait après tout ce grand nombre d'années que ne puisse égaler une de mes journées? Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui. Ce bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremble quand ce fer brille. Mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous d'autres lois et vous auriez vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant, pour eux, c'est ma gloire, mais laurier sur laurier, victoire sur victoire. Le prince, à mes côtés, ferait dans les combats l'essai de son courage. À l'ombre de mon bras, il apprendrait à vaincre en me regardant faire. Et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait... Je le sais, vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander, sous moi. Quand l'âge d'Homénère a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque entre nous
Mais quelques différences. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux, le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritez pas. Moi, Vous, ton impudence, ce téméraire vieillard aura sa récompense. achève et prends ma vie après un tel affront. Le premier de ma race ait vu rougir son front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Ô Dieu, ma force usée en ce besoin me laisse. Mon épée est à moi, mais il serait trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu. Fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction, l'histoire de ta vie, d'un insolent discours. Ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Ô rage, ô désespoir, ô vieillesse ennemie, n'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans des travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mais puisque c'en est fait, le puissant remet. Qu'aux volontés du roi, ce grand courage cède. Il y prend grande part et son cœur irrité agira contre vous de pleine autorité. Aussi, vous n'avez point de valable défense. Le rang de l'offensé, la grandeur de l'offense, demandent des devoirs et des submissions qui passent le commun des satisfactions. Le roi peut à son gré disposer de ma vie. De trop d'emportement, votre faute est suivie. Le roi vous aime encore. Apaisez son courroux. Il a dit, je le veux. Désobéirez-vous? Monsieur, pour conserver tout ce que j'ai d'estime, désobéir un peu n'est pas un si grand crime, et quelque grand qu'il soit, mes services présents pour les faire abolir sont plus que suffisants. Quoi qu'on fasse d'illustre et de considérable, jamais à son sujet un roi n'est redevable. Tout l'État périra s'il faut que je périsse. Quoi? Vous craignez si peu le pouvoir souverain? D'un sceptre qui sans moi tomberait de sa main. Il a trop d'intérêt lui-même en ma personne, et ma tête en tombant ferait choir sa couronne. Souffrez que la raison promette vos esprits. Prenez un bon conseil. Le conseil en est pris. Que lui dirais-je enfin? Je lui dois rendre compte. Que je ne puis du tout consentir à ma honte. Mais songez que les rois veulent être absolus. Le sort en est jeté, monsieur. N'en parlons plus. Bah, adieu donc, puisqu'en vain je tâche à vous résoudre avec tous vos lauriers. Craignez encore le foudre. Je l'attendrai sans peur. Mais non pas sans effet. Nous verrons donc par là dont Dieu satisfait. Qui ne craint point la mort, ne craint point les menaces. J'ai le cœur au-dessus des plus fières disgrâces. Et l'on peut me réduire à vivre sans bonheur, mais non pas me résoudre à vivre sans honneur. À moi, compte deux mots. Parle. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Oui. Parlons bas. Écoute, sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la vaillance et l'honneur de son temps, le sais-tu? Que m'importe. Cette ardeur que dans les yeux je porte, sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Peut-être. À 4 pas d'ici, je te le ferai savoir. Jeune présomptueux. Parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Te mesurer à moi? Qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu les armes à la main? Mais pareils à deux fois ne se font point connaître et pour leurs coups d'essai veulent des coups de maître. Sais-tu bien qui je suis? Oui. Tout autre que moi
Au seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras toujours vainqueur, mais j'aurai trop de force ayant assez de cœur. À qui venge son père, il n'est rien d'impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destiner ma fille, je sais ta passion. Et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qu'ils n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime, et que voulant pour gendre un cavalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait, mais je sens que pour toi ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un coup d'essai fatal. Dispense ma valeur d'un combat inégal, trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort, et j'aurais seulement le regret de ta mort. D'une indigne pitié, ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie. Retire-toi d'ici. Marchant sans discourir. Es-tu si là de vivre? As-tu peur de mourir? Bien. Et le fils dégénère qui survit un moment à l'honneur de son père. Apaise ma chimène, apaise ta douleur.